we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. No
Ke mami tuba na no manise rau na ni mami kalu na mataka ni singa ni dai. Ke mami tuba na ba wedi binaka ke mami tuba na ba moli moli. Ke mami ke laturanga ke mami mai tuba ke buana kalu ambuli na lo malangi. Ke na bura-bura ke na kambula ke denga. Ke bula na ndela ni bura-bura na mataka ni singa ni dai. Ngoi ke mami lolo na lo mani bale na matene lo ke mami satata ke ni ki be ke moni. E bakasan tangida na wain rondo na mekila sabaka kina na iloi ke mami tangidi ke moni na ni mami kalu e na mataka ni singa ni dai me be labe ta ka ba dau taka ne da moni mami kala ni ke moni na kalu lebu na kalu kau na kalu nganga ke mami marau ke na ni ke mami duru mana no moni bale me ke mami langata na ser me ke mami baka bini bina kata ke moni e na bu no moni binaka na bu no moni lolo masaru lebu baka tala ke na ke mami mai sokalo ni ke mami kala en tombulunga na kalu ke mami garaba ke mami baka mauta sai ke moni coba sapa ka tokai tala me tamai ke mami bolo malangi e na mataka ni singa ni dai no da bulan na turanga na marama darubo no ne leo ni sel vu bale ke mami ndambe na tu da ke na singa ni dai tambori tu ke moni turanga na pe ragi ni bula era ko tamai ke no lo mani bale na bale turanga na tobe mate na bombulai na mater na bula na bale na baka tataru na show na kabor ni bula na baka tau da kotaki na bale uturanga na yali na kune mater na bula bale ta sa chigo ko chisu na karisito e na mataka ni singa ni dai dambore tigu na yawo binangongo songo ni ko turanga e mendo labe ti rokobi dokai do chinga kena o ike moni ndondo ngana ne mami kalu na tamai ke mami balo malangi mamlaga tani sere babu di menaka ke mami sere soklu masu talanga sa dambo na babu di menaka dambo na bambauta ne dai chisu na ne mami turanga kai bagambul Amen. Taur tal no dai dambe na matanga ni singa ni dai. Haleluya. Kamaro tagi nindara ni mai sota na bal ni turanga na matanga ni kuwa. Sebada botura na mara madar bukin no nela rei de mandanga ko ndabu to sam. Kuni ndabu to kenan to na bosta. Bakari di kuanga. Haleluya. Ndabu to ko resamu na baka butukan ni lolo manikelo. Sitting beside you is the manifestation of the love and the grace of God Almighty this morning. Kanta baka bini menakin ita may sote na mataka ni kuwa. Dodon me pachuka na nonda baka na nonda ray na turanga na maramador bukin ng anilaw. Kanta sa wili baka lubin ni kalaw. Kanta sa wili na mata po pala baka kalaw. Menda maraw chuk. Hallelujah. Wala nang daw sa amin na kinawasin doon ang raw tingin na baki na lima. Daw thurkin na na mata-mata ni korni. Daw sa baka muli-muli tiko. Kina nona lo manimbai ka baka binibinaka do baka moli bua ka poso binaka takana dana tigna lima ni sa yalu binaka ko choba kasa senga ni mundo na nona yalo loma kasa ya doba na tamba mata kedenga na nona lo manding na turanga marama dorbo kino nela wala na daw ni sabi na ngaw na ya wili chugi na tamba mata bulan na ngaw nango o iko batige yaw ya na mataka ni sine taran linge ko ndabi to samu ka bua na bole bu nangarabi kalo haleluya. Ena buku ni belu taki na loma ni bolu lotu na bola senta na matanga ni kuwa turanga na ital ngase na rendin tal rusing tiko ena buku ni tapo kata na boliku melambasa usa ena buku tu talani biblioteca usa kinda bokenda todo ko sar mai take ra wakatala kina bikem do nanda bechu na foya kinda bokichu na babu ni bina na matanga ni kuwa dabo suso mo dabo na kalo praise the Lord ni ra nindu enda bena samo na matanga ni kuwa hallelujah. Bike muni na weka ke mami ni ngai tiko batike ke mami na sungko ni go pinawali mo nanding itaka na wala basenta me no muni bono ni sokolun mataka ni ko ni sakit tabak ya na yada tali ni turang o chisu ya na mataka ni sina kita ba tel tunga rasya mombula ti umai ya na mbia uli na bebo no ndu so biti rotuma ke na bese burubura ya na buguni belu tagi na wala basenta o sakit tabak ke muni kamaruta kini ndamai sema patet tiko na bogini na mataka ni kuwa tukutunga muni kakuni ngai mokoda ena mataka ni kondo na itukutuku baka rutaka tiku na kalu membaleti ke mami merani enda baka ingata ki chigina ena la batena turanga ena mataka ni sin dabo so tigira mandar sema bulat tiku mai ena mataka ni sin ni dai haleluya daronga dabat sarna nonda itukutuku ni bigarabi na lo mani mada Nisa ambula binaka na itukutuku me kadivaki membaleta na nonda venga ravi ena loma ni madha ongo. Na singa moniti,
enda sa vei vaka ungeti menda sema vata ena nonda lolo keina masu vaka isongo lutu. Ena vuke lulu ena vitu na kaloko ena yakavi na nonda sota vaka sel ena nonda vei wasni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi vaka yalo ena loma ni madhao. Enda sa kirei menda vakuta mai na nonda online sell report ena vei madhao. Ongo ena vei vuke ena kenandikevi tiko na nonda tumbu vaka isongo lutu. Ena singa wakarawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka lelai, ena waka edhori tiko kina na nonda masu waka isongo lotu ena nonda valni lutu. Wasni koro ena venga ravi tiko ena singa wakarawai mai ongo, wasni koro tolu sanga vulka 2, tolu sanga vulka 3, tolu sanga vulka 4, kena tolu sanga vulka 5. Ongo embaleta tiko nga na nonda waka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madhau mai ongo, enda na lotu dhoko bata tiko kina ena vima mani diwa ena mataka. Ena ngaravi tiko kina na waka ya kavi ni turanga keina nonra waka dhambori o hira na nonda isoli. Na lotu nonra na itambangone ena 5 na kaloko ena ya kavi. 6 years ago, we gathered, we worshipped, we wept, we rose. Then the world paused, life shifted, and for a season we waited. But we were never still. In the waiting, we grew. In the silence, God was speaking. And now, it's time to gather again, to lift our voices, to awaken our spirits, to rise together. The wait is over. With powerful speakers, passionate worship, and unstoppable faith, this is more than a conference. It's a movement. Join women from every season, every story, every background as we rise together. The CMFI Women's Conference 2025. Be there. Da masulaka tiko na nonda songo ni ana marama kana wadhori tiko na madhau rumengo da bambote ndo na songo ni binaksar kuringani tuku bekenda todo kosar na turang e na loma ni vale sa kirime na dua tiko na nonda sota totolo ni suka kana lotunga na loma ni vale lotunga go minta baka na numenga kina na buku ni tabi satu na matanda e na buku ni vida na songo sa roro tiko mai na loma ni bulongo ke na bula mai go sa kirina turanga todo. Reda kau anda betul sama kita pakai turang, kita pakai suka na lotu, wajib. Praise the Lord, Anda mai bibu anu numinga, yang nabu ni bida nai tabi, satu yang nama tanda yang nama tangan isingan ni dai. Mana kau baru menda toru juga nanti soli, kau kira menda lagu ngabat tole na nanti tikin na buli dan nama tangan ikut karuni dan kena wasi diwa, tikin na ono kena bitu. Kalau anda betul sama ngau ni soli. Tunggu nak kau tahu sama ngondi sol. Haleluya. Satu ngaku ada matanda. Kira anda wili kabata ruotol. Ia ungo kau esa kambura kabak lelai, ena tamu suka talenga kabak lelai. Ia kau esa kambura kabak lebu, ena tamu suka talenga kabak lebu. Merandui solia me bakana kasabi na kata kau ya yang dua ena elon na. Me kaku ena boraki, seni sapa kasaura rataki. Ia kau esa solia ena marau. Sabi na kata nakalu. Karuni dati ne diwa, wasi diwa tina ono kinebit. Tura marama dorbo kinwane leo na soli bina kandondua. Me suli endo na tamate mbula na borongo. Seko na soli ena marau. Seko solia ena songole lebu se songola le seko soli bona kalu. Niko soli ena marau ko matanga dingo me dingo matala ena marau. Malatanda. Ena pagarunia lo ko soli chigi. Bolo tiko polo vertu me cornida. Tuku na cuma ngoka, ena tinggi bitura. Nakalu ena pinakata, na tamata, solia ena marau. Ena ndone tuku rongo binak. Yoke na rakibit, yoke na tamata marau. Amen. Ya bunga nangau na do banga takatala na nonda marau. Nangau na do soli na do mburis. Bal mburis. Ya sa topo tha ena buguni tikina volta mbo enda go se tikina
Na kalau na vina katanga na tamata e sulia e na marau. Au vivong ke tisikon matangani ko beken tu na wala basenta. Sa levu na ituguni alo rendo mai tuguni rendo kolo tu na kase na tala e na buguni sulika e na matangani ko vivong ke tikenda tabia kenda la matangani ko. Ni ko sa solitigo e na marau. Amen. Solitigo na buni lo mai loma. Ya na kai bina kata na kalau. Ninda pakar mo baka marau tigelo malangi. Data ka na kartu na borli data ka chugo na levida erna ngole chugo lo to na madamengo na kena le baka ngathota ki na ka boto kai na tei songsugulut se na tei sel na nonda li baka mbule alo mere ni tumbu ki na songsugulut tumbu talana ki na ko lo malangi na wilu linta mater durgina ai maro lo malangi yen ninda bena kata me bina katika na kalo sole na maro full stop. Praise the Lord. Dona tingina bos tu na kalo yana lako na kena wasi rasul kalima tigina rua kala me bita da ketel matanga bosa na kalo bi Moses ga tu na ko mo bosa be na Israeli mera dhaka isoli biau doutora na isoli menongu mai voa na tamate andua sa ungiti ko na kalo kina loman reda tu na ko be Moses do taranga na isoli ko lako mai voa na tamate isoli na loman ndina soli na alondina soli na marau. Wong katali chugo na lomoni wala basenta na matagani ko. Praise the Lord. Ready ko man da bcho sa kuntung na buwan ka. Hallelujah. Ke ba mama rauti ko bagrundo na soli bina ka dar boru balatang. Amen. Enda soli na marauta ka tukuna ko Paulo berto me cornida na kalu na bina kati. Wala basenta kalu na bina kati. Kalu enda sapa marauta ka chugo na kalu na yalo salis. Ye wada me bina kati kenda na kalu melo mani kenda na kalu. Ena kain tamai suli na matagani sini suli na marau turang marama dorbo ke no nela ena matagani sini de tara da san no sul ena matagani kon tamai bibong geti ko na buguni sulika ena yalo e marau tak ena matagani sini de turang bina boli buna kelu na matagani kuan na boli buna be linga pakan du eran dondoling na be yalo turanga era suli ke na matagani sini de dai ma be buli de turanga na kai volan no monita mato Paulo berto me cornido. Na no moni vostal ngabi Moses turang ke mabisa bukan tite ke na matagani kuwa o ko nga solia na marau uni na bina ka chiko na kalu na matagani singa ni bakalo nga tagan na sul andu do be bu bal ke sar bakalo nga tagan na buna na bukan tike no moni da labi tu rokobi chunga ke na da moni mami do so na masu na babu ni bina ka masu na babu ne da chisu na nema mituranga kai wambul to tinga be ke na ser de to na machere la cosa ti una non da tu soli na matagani sini nai.
Vivosa sangania esko Deibakana elomu Kina batinde yango Tisukarisito Kola
tuda ke bata todo fondo la ne wanda ukaliwi Yana ni mami serma suwe kimani na kru. Pinakaboleh mo na numuni baka na numi kay mami tali. Nani mami kavivi. Endua tu na buna lebu kay mami taumay kina na buru-burong ko. Yana kaya na kau na kuspi. Pinakaboleh sar na kru. Ni na baka kau kuwatagi kay mami tali na singin din ay. May kay mami baka sinay ti tali na turang. E na banua sa muati ko kina na isong-isong lotu ni CMF e biti ke buru-buru ni singa dai na ne mami lakoya ni na klu me teki mai be ke mami nei tala kau tiro sumusara nera tamata ba ngambau ta todo me ke mami sambiu ta na banua ke mami dau tigo ba vengu kina me sakau na kospeli rauni ra ba ngambulai na tamata be ke mani ina ka wale na klu na singa bina dai wa rorota ki tigo ne da muni Cisu ne mami turanga ne mami bunimbulandina en dua baungat. Amen. Amen. Dapat kasusuta gitu tali mantana mati seri na singi binani kuah. Au dabutara mantana ulutang berani wilikan kena tinggi ni bolotam. Nambimbi ni ada kei na dagalak. Nambimbi ni ada kei na dagalak. Mata ini tinggi ni bolotambu. Ena luke na wase tini na tinggi ni rus ngabulu. Iyan daw kakua ni reki na kaungo. Ni sanguda be kemundo ko ira na yalo. Se ko ira na yalo bela bela. Ongonga na kamundo reki kina ni sabolai na yadamundo mai lo malang. Karua ni tinggi ni bolotambu. Ena choni lima na tiki ne tini kalima kina tiki ne tini kabitu. Sangkai lako na tamata koya katukuna beir na ciu ni sai cisunga sabang mulai koya. Bala to cisu e alak. Era sangkai tekibu bakadada ni cisu na ciu. Bala tani ada kama na bei koya ena singa ni bakadiding. Kini bala cisu e bitu na singa da kina. Asamani kaki na beira ko cisu sa daka tikunga ko tamangu kau sa daka tale tikunga ko yau yana manu ara sabaka maukina na ulu tangango na bimbi ni ada ke na daka lulu manda be konda bitika samu kaiwa bula binaka Christian Mission Fellowship. Haleluya. Turang kena marama
na kalau embimbi buana yada so baka yada lo mana tungo balata na yada ko kambitu begendaru ene voltambu na kalau ni besota ka indona yada en dua tuna no nakitundei me besau na italano ani turanga ya sena maramaya na baka tegebu no wase tini kabitu na tikine lima bosikina na kalau be perama ni kuwa sana besau neramu maina perama kina para ama balata maina no musanga tuni baka lubeni na lama ni tuna ngono balabu o sabina kata balata na kaya yado tiko revi ko tiko kina na tamata me sabisau na kemi talanoa balata so abosani ala ena mai veiko ena dhanra mai kina na bei mata ni tue bunga bura-bura kuki bei konta mitiko samu kawa sandun talenga me bei sona damuni me bei so talenga na kimuni talon intala ko samu tingo mai na tikina tini kali makena tikina tini kono sa bos talenga na klau bei wati perama serai sana sengan ya lamu tingo ko serai ni ko sana besau sameo sera balatna daba na kawa sa bosa ni bela la tikina batakina watimu sana tiko beiko o sana tina ni mata ni tue bunga ena dhanra mai bi kemunrau na bei bakalonga tataki ko me kobuta na burumura kobuti iko kobuti ya utalema me kakwani da waraka tiko na bisonga ni agan rau rona biwa tinia mendangai mai bagaruru tiko kina kesa kan klau yatu besau sar cekope ni kuwa sana mundu kina na agan gori na cekope baka tekibu na wasetol sanga bulu garua na tikina Erosanga bulu kawalu cekope ni kuwa sana besau talenga na adam sa sanga ni ongai cekope tiko sana besau meo Israel Simoni mavi utini kawana na tikine tiri gabitu sana sanga ni adam tiko Simoni ni kuwa sana nganrebi me besau na adam ni kuwa sana adam kifa kene imbalambale pita se nabatu pita nandala serangani batu ngori kau sama kaya dhani kina ngori ona teraki na nanonggu songo leoni lotu sangani ngai rawatana mata ni koro koetis keba kawalanga anda bina kata me sangani ngai rawati kenda na mata ni koro etesi o setani batakir na nona teboro lalai besau nadanda taka tiniga tolu na tikine diwa Saula kona kemi talano apa rebaki bukan do mumbul ndo rebaki gitu kina tamata ado mandabu ndo ana karawa beleta ni saya do tingombe kana sikina la mebesau ngai sengati ho ni besau tarai ko ba koko ndo na koko ni rarama tara men remida na kasi ngai besau kami konta metigo sam kakuni oba beran don kain remida na karasim ngai bisa sana senga ni ngai Saula tiko o sana Paula ego sana kauta na kengu itu era kai mata ni tutani nabi bukit tiko kina na klu na singa bina kandendai ana lukena wasetini maina tikine tini gabitu kina tikine rosanga bulu talai rato cisu na nati sai peli tini karua wata gerato na tiko talanga na taundaku ni tini karua nanga ona sala ko kina nanga ona rasa suka mai kina au baka to khatiko me ramai soli ripote rasanduri tu na mate cisu rasanga mai soli ripote turanga dona kana lebu ni ne mami reki ni ne mami marau iyo gaidaba zamurina ala bela sandina raina matambako rongana di dibara
Tuda kena laki-laki na wamalair tambale. Posa na ngalu. Waka ukota na malumalumu. Sereki na besuki. Ravanga lataki na bombula. Dapat Saoti iyo turang. Saoti ke mami sapa ka pina marau na lo ke mami reki. Kai kayo chisu oke wawa manda. Wana nabu na numundo soli report. Ke via kabe ke mani ndo naka. Me kakweni abutaki na numundo reki ke na numundo marau. Ni rasa demurina la. Wakata kila na dada biba kurumi to dongori me kweni abutaki na numundo marau. E dona kame abutaki kina na numundo reki ke na numundo marau. Baleta ni satongai tigo na numundo mai la malangi. Dabuta tale bata ke yau bimbi na yada. Enda nanga idu rumah luat tiga ni kina lomango nanga lai kilakina. Na daba na bimbi ni yada. Salah kong na bimbi ni daka. Au nanga may baka sematira baka mau takirau emuri. Tamo tiko nga nila so nito au sawili kauti na choni lima na tigin netin gabitu kabango chisu beba kasa daka tinga ko tamangu o yau talanga au na daka tinga au na senga ni vengu au na daka tinga Zabu taman dapat ke yau au na senga talanga ni vengu au na daka tinga me baka chisu. Haleluya. Zabu to tevi tendo na tuku same ol sabul khana na tikine walu. Coba senga talani dona turanga baka taki kemuni coba nanungu kalu. Senga talanga ni dona daka kuna na rugu ni matan singo me tau mata ke na nomu ni daka. Talebia una serle bunilo tu esele. Ruan rau basanga bulu gabi tuni sere to daka tikonga. Ongona loma ni kalu. Don donu menda onga kamuri chisu yan itu. Menda daka tikonga. Ia nangau na sa stop kina na nomu daka. Nangau na mo salai traki na nomu ele. Ena sotale na matangali daka. Au sanga ni kango ni dana ngasini buli. Ni dana buni sanga donu to do tu gore daka to do tigo ni kalu. Ia me mata ni katu matinga na nomu lewa setigo kina na itu tuhu. Iturang Yesus Kristo. Ena cermaya na basanga bulu kawalu na tikinetini. Ngoda serba binakang go kati ko na ibolo tambu. Ena dhundrubi o ira kedenga era da kapati ko bakawele na zaka choba. Ni satu kuni na masu senga ni masu. Ni kai tukuni na lolo bakiro ira. Ento tono merabambulayo senga tiko ni lolo sio salolo break na lolo. O satu kuni tiko na tombale siko bale o ngai teratunga na muele dambe tiko ngai bale. E kati ko ni bola tambu ena dhundrubi the curse and the wrath, the anger of God will come to those individually. Erasa baka wele tiko ni kauta na itu binaka. So na kauna tau laulei mosimai nanturunda. Ontang kai beita kati ngona kani ngito ngona kani terlalana mai na ravisol sanga. Gori na saini ni budesa ni lako. Masa sabu anak lu. Elain beita ki wale tu teboro. Haleluya. Yo kenta mandangan ta sa teboro sa tu mandangan. Entu na nakadakan ko na masu. O chisu ni mereti ni kauda ke luketi ni kawalu na tikine dua. Pasong dia to batan nanti sepeling ke kabang orangone sa barongo ni to betal tal. Ole telepono ngono ke mundo bagarabi tu ngamai wiau. Yentu ana kawi na kata me kabe ke mundo ngo. Na ona tu sabi tal talang kinang go boys. Reita na masu. Melachunga. Wala senta na masu endu ana zakadakandira. Baleta na masu na kalau serega mai kino koya na nona kaukawa. Serega mai kina na mbula. Serega mai kina na beba kalunga taki. Sulia talenga mai kina na nona bisereki. Weekenda. Ya na kaukawa ni masu. Oda uta talemande dona tingini bolo tambu. Apa nunu mi tikina kalau na ngono abelita kitikina masu na matagana no. Ena same ono sabulu karu na tingine tingandua. Kati wango na ibol tambu ni
o te vita. I have heard it from God many times, not only once. Many times, not only once. This is what God said. Power belongs to God. Na kaukaua e taukena na kalu. Ko na kaukaua e kaiti o na kalungo go na kira baka Peritania na supernatural power. E senga ni nonda natural power ko anda sudu kamai. Na natural power go medunruba na yalo bela se o se permatanga ni dulu. Ongai tombali tuayani. O yalo bela sa vida patana milioni na maile sa delruki koya. E kubunga na nuku ke baka reiba tamata na nona via balata ni senga ni rawa me ronga bi donga wata kina kama o koya o kauta tigoyani. E lako mai na bulani masu. E lewo na ngai baka wele takatigo na masu. Da ronga da tigo baka bunga ni tigo ni tigo talangas. Ken tua na songoni me oso baka lebusara. E leila ina oso ni mailotu ya na oso ni banua kaliba kikina na masu. Balata na dava. Eta mai baka ku te kikina. Kesa kayo te vita, power belongs to God. Supernatural power. Yo kenda ngandreba na kau ya. Ia na masu ko anda semakina kai nronromai na kau ko la mai buana klu. Au tuna tiwana noa. Weekend ngo dona kana levu ni songolo tungo anda baka talebun. Sebala. Tarun ko man tambi tigo samu kimni talengo ni ba talebun. Okay, ini radio saramai. E songo no banga taka tiwana no talebun sa cek taka tunga. Tol sa kabul kali mana pasende. Nangono nga salei tos ina salei wanga tamu di sara. Haleluya. Tos sa nga balelai duna talemai. Tos sa mutale lesutale. Eso erawa ni chachi maka ono se maka vitu. Nanona taleboni ena duana singa. O kati wa kena noa. Ye kema kame atamato taleboni. O ko esa na kamai. O sangati ko mandanga me mai chachi. O ko mandanga chachi mana. Hoi Kaila. Wala ke baka ono na chachi na taleboni kenda baka ono talanga. Nanonda duru ena rumuni masu. Lai chachi talanga. Tarun ka man tambi ko sambo chachi mai na matakani ko siyang. Waka sausaw. Okay, tiko na masu serga tiko mai na kukoa. Endu ni talanoa etiko na oyo chisu matanga koya ndo matakalilai. Sando la koya. Ena banua la mele masukina ko tiko na marika no asendua. Tingine tul sanga bulu kalima. Lebe kanda e kilatu na tingini bola tambuya. Ya na inaki ni nonda masu. Menta baka tawani na kaukaua merawa ninda kauta kina na itugu binaka. E na daga na wase tini karua na tikine lima kina tikine tini gabitu. Ronga lango na kaukua ni masu. Edo katiga sa kaukua na nonda masu kena singa ba ruwai. Ke kaukua tali tu nonda masu na bezon. Kaukua tu mai nonda masu na bezsel. Kena nonda bebu vale. Kena nonda masu yang dundua. Doni tala no etigo ya na daga na wase tini karua. Era sarong ada pita saduru na bali ni bebes. Kay samu na masuira. Nangauna lago tukina masu na klo. Kay tala kondo na ngilos. Bali ni bebes. Era tu yanra tigo na yanra. Zuru na ngilosi. Seraka na ibesu na sena chain. Ebesu kitu kina pita. Kay banra tikoya. Pita tudake. Vesau. Chatuda ko pita besau. Yo pita tanra chico. Ena numa tigo ko na kasa ya do tigo saya do dinatigo. Ya na kenandina saya do dinatigo. Balata na daba ni sona tamata ya londina era masu tigo mai bangu motua. Nangauna sa kakina ngilosi muriau mai. Era nga ya mai ena matani katumba sa tandola baka sauri na matani katumba. Ortone yana era to yanra tunga. Era itumba kana matana to. Era tombale sibi mai.
Baletana dava na matana tu bagayalo emboko tu. Sabida na ikalawa ya ni tumba na kalau sanga in dola bana lo ni mate pita. Hey, e kanti na kango. Salah ko eno pita pangandol sara ko na banu da kati umay kinamasu. Hey, endo tuki. Rota. Lendola na mandana katuma. Lama may rota. Dola na matini katuma. O sea, na matini katuma ba sana? Dola sana na matini katuma. Iro ni ba ko pita sa anduri. Hey, didi lo stalo ko. Didi lo stalo na banu da kati umay kinamasu. Hey, o pita sa anduri tu ya. Eda na ulum. Bori na kini ya lambeka. Orto mantangan na masu eso orto masu ti orto baka titingati. Esanduri tu mena orto iso ni masu. Orto se baka tatarong. Lebo shika talabanderi. Nangau orto di dia ni kira orto sangkai kila. Tula bangko, siapa? Opitan dinangko. Ya so nangau na. Raida, erandau baka titinganga oira ko andau kagiri na masu. Oi ko la mai vi kala noti. O lulu abo kitiko. Rongele be bambula takiani tumba. Oti mandana masu, bale tentu na daka tiwa. Mita kanina be kitiko be kandana kalo na singiri na ni kuwa. Kata lebe konda mi diga samwe ba ko kota kina mbula ni masu. Kuna talenga be konda mi diga samu na inaki ni nonda ruchachi taki mendaru laku. Kila buno tiko principal may korribuli college ano na ultanga tiko komenda lako na lako masu lako kini tanga banga malu na bana konda bitiga samunyo sama masu tiko mo lako tali tiko na do lako yani Jerusalem Judea Samaria, kaya apa? Na yala kaya bura-bura. Oke, osa se mata-mata mandamingo, kona ulutang anta taratingo, na bimbini ada, kaya na vagadak. Luluta lebe konda mitiga samu, kaya buwa, bula minaka CMF. Ena choni na wasendua, tikine tul sanga bulu kalima, ela kiado kina tikina basanga bulu karua gale baka wilika na itala nongo na nonda yado menda tamata lotu ba Kristo ya na nonda sota saranga batake na tamata baka takiko ya na turanga chisu. To become a Christian, we all need to have a personal encounter with a person himself, Christ. Vewa sei tiko Tony, watakira na ruana nona tisai peli. Tukuna tingo koya, oya uliumai, endu wanangai murimai konda waraka tingo. Ese kauko watungana nona pakamagala, sa tako sarai di chisu ni sala omaya sana. Sandu soko, raida, nalamini klo, sala komengo. Orang nona tisai peli arau lerua. Arau sangaila ni lako tiko chisu tombali tiko chisu buki mainga redra we nrula ko be turang o kemuni o di bakai tiko be kai tiko na bango ko nrula ngamai kamuriau e bina kato chisu to spend some time, a quality time, so that they can know and sink into the depth of their hearts that Jesus they used to hear from their cell leader, from their zone leader, John. Now they are meeting him in person. Sangai lako, ekani bolo tambor tu salaitiko. Nanono tu satuya. Ya gao sarna bana kaloko ene akani. Ya santua na bese mati binaka. Sandina.
Kay rangan ko. Ni wasati ko ni na itukutuku. Araw sa rongala. Oraw na lerua. En dua be raw nanonatisay pelingo. Nagano Andrew. Kasi pinrolo ko may bataki. Rolok sana sana. Tutur. Turinti. Pamadala tiko chon. Loroi da kona chisu. Koyo pamadala ta tingo. Yo la ko lenga maingo me mai dara makana na sa. Se pamadala tingo chon. Sa tako sa mai chisu. Nangon sa tako sa mai kino chisu. Do bera o Andrew. Yeso salah ko tingo mai batake chisu ngai la me. Do bera to Andrew. Wat nanduango. Oke, raw salah ko sa raw. Raw sa marevi chisu. O sa batati o nangauna. May naman raw sa takina ke chisu o. Wati ko ni talano ako na. Ay volta ngai dabuto tinga na choni 2 tol 95 kinabasa nga buluga rua. Nangauna raw sa linggo makina. Sa tunay sa manibiwekani. Yara saranga na banua. Era sabato kaikina mero tamata lotu bakristo to become Christian. Ora wase rongoza wale tinga. Gora sala ko saranga main rosa mai riga. Sala ko na isema. Rosa wato kai me Christian. Santonia. Okay. O Andrew natikina basa kabulu kandua. Engai kabango. The first thing. First thing. Kay tukuna bang ko na tambu. The first thing Andrew did. Kay baka sa mata kamay o pita. O tutua. O kona chisungo sa may kila. O koya me kila talenga. Andrew has become a Christian. Ni sala komay na baka sama. Mo sala rin tutua. Yan na ba no sala komay kina na reach out na mission. Sangkail ko may. Rongan ko, na itukutuko itiko na tikina pa sanga bulukan tua. Sangkay buki Andrew mengkay kabang ko, pita. Kila ko na chisun na daw rongan wale tungay, bunu taki baka tabuli bekanda. Kairi raw sa sota mama da sarang amay mo. Praise the Lord. Yan ang una. O chisu sabi na patatale na tamata sa ramuri ko etiko. There was a fellowship. People who connected and associated to him. They want to experience a personal encounter with him. Rongada na tikina basa nga bulu karua. Engay kati ko bango. Engay kani bola tambu. Asangay kauti pita o chisu o Andrew me kauti ko saramai. Chistu na banor to sati ko kinao. Nagara sa tingo fellowship. Ni sala ko koya. Me sambimiu. Ena banua enda wakavengu kina. Comfort zone. Ya na banua la ko mai kina. Na bosango na karuani anda to na mission. Ukibe konda mitiko samu kabwa bulabina ka Christian mission. Nangauna sala ko may kino Andrew, may sakaw tipita may, and alama ni fellowship ngo, ya sangay fulfill tagi kina, ngamu, bata kina lang. Bukita lebih kontam itiko sa makawa, bulabina ka Christian Mission Fellowship. Tama ka sa sumanda berto na lebih mo. Challenge lebu ni kuwa. Obia dabu tamanda na itukutungu. En 2 tani ninda kilana. It is one thing to know our name. It is another thing to understand the meaning of our name. En 2 tani tale ni osakila na imbale ni Adam. But it is a
total different thing altogether when you live according to your name. Mosambula seranga enevamu mebakata kana yalo baritatiko yandiu watakeni toka niti sepeli nechoni. Mosala seranga mosala kauta matamai. E bidango sapaka yambaki nanonda leweni lotutiko. Eseni madala e vida bi kendango samba utarama rawama yendone alo. Iloma. Nasarabata tiko ni lututiko mai nang usuna nanda beli utaki. Tumbu toso. Endua talenga na ulutanga ena nonda ibola ni lesoni na base 3 lesson 4. Every believer is a minister. Tamatapang bauta todo ko oko enda ni bengarabi. Sangani talanga, sangani ortonga enda ni bengarabi erto tigo ke. Revi ko enda bitiga samo kenta talanga enda ni bengarabi. Oya au atukuni alo tukana ni tu sotabata ke talanga sini tumbo sana singa lutuleu. Keto to ko ni taltala keto tukuni alo. Oya ngai tukuni alo takatiku na kausa o dakaba mai na nungu zone. Elebu era mbiu sona lago badadaka sona lago tale na sotale na inaki baka ketu salu tu sombu o sangai tarato kana baka samango every believer is a minister baka ungetiranga o sangai kabira banga takana no muni du soli o tala takamantanga indua mai na vida na tikuni alo tiko endu na marama ko tiko bwana soli nimbuli pai embuli pai koya buli pai nga kota na koma tani bale bono to yasanga ni bale tuki nga kota ni na pai loma gona kimundo pai au kere erawa ni we wasai man tonu we wasai wasana wasani klo masula kirato au kere rawa ni da tole sotani na zone na kabini kuwa ibe na banu edaka kina abu tasaroko na banu edaka kina na zoom karuani pai do tale na bale tuki au kotu tunga mai na ke mundo pai rauni edaka lotu donu do ngana tikina laka masu sureti ke mundo tigo ke rauni do yadani ena nonda tu ena zone na songoni ena zakatiko na bongi sarangani kuwa bongi sarangani singa bukelu sa message mai be o ko na matakani na singa bukelu tinga ang gayada ni na banoni zo sa tiyo mai kina na ruwa na matabu bale buki be konda bitiga samu kasarua na linga mungo retiko kina e vida sanga bulu na matabu bale e songo e tigo wana isoli ni banga mazala ya ni banga mazala lebo ondere shikatalaba wabo kiti bura e sengamba uni dua na yalo mombo kota buana klu lebo mi kendango anda duruma ina lotu esele wili kino ya wondo kena au kena nda una e tigo mai na kena raibu ser lebo ni lotu esele a ronan rauli masanga bulu ni ser ya doli na kena singa me sa sota keitisu kau sa linga lalakina senga meu tumberatu e sobi kendago na lei mata mandua na yo tutinga una o lako nga mai lo tu le tala nota kana lebu ni be bakalo ngatai sa lebu nga tukuni alo nga una ngono tukuni alo nga ni sende o lako ni kia soli me bi ona sende o lako kia vuli na ken lebo ondere shikatalaba bibi buke bi kenda na klo baba mbo tukuni alo bango o yo sikoba bi na vale sandu na alo sala ko mingo au mbole kenda na singende indai not only to know our name Christian Mission Fellowship to understand the meaning of our name and to live according to our name. Go and bring somebody. Zabuto chisyon do na tingini voltambu. Zabuto chisyon do na tingini voltambu. Ena madi uno waseva na tingini tiniga diwa. Do na kene banganda ba peritane tukuni diwa bango. Come follow me and I will make you fishers of men.
Endo tala na kini mga ando baka Britania ko tigo tala nga nunggu ibolo tambo tigo ni tigo bango. Come follow me and I will teach you how to catch men. I will teach you how to catch men. Ni Roma Dio sarava bina kasieme fo kenda ni kuwa. Salebu na tombo manrai. Salebu na tombo pai. Salebu na tombo coffee. Salebu na tombo mbulu makau. Salebu na tombo maten. Dala ko bango dala isusongo batabango. Sabita no takinga na kana. Meroma ina tamata. Keba kanda CMF. Sarau tamata na tombo pai bagalemu. Tombo tamata mai. Bola te wa mabakana damu. Ndambe tiko na ngu ibuke ni zone da kila tiko babina ko tu kuna bango. Rega, kemu to todo ko ngu leni zone tungo. Sabongo ruona bula medaba na bulo tisemba. Zama nemba kingo. Ena lama ni ruona bulango. Takibu saranga buana no mundo lilu ni zone. Wata kena ngu ibuke. Menda yandu ataudo koma ina yalo. Ni sa senga ni dua na yalo o kautamai. Rongodia usaraba bina. Sarao di upanga bontoki ko na dona motoka. Darungi pangaran dona pale ni lutu na bitu kuila dam idaki. Sau. Ken dona kai kandabu se dona kai rai. Tiko na no mia sasangori. Senga tiko ni dano. Tuna mai biau. Beli badurumi na pale ni lutu ya. Waka sa talemanda. Okay, buki manda mai konda mi digo sam. Taro i komanda era nin dua. Na tamata mo tombo kamai ena loma ni ruona bulongo. Okay, ronga da tuda ke batamanda. O bakila tungo na babaku ni serau ni kalo ena ilumu ni beitalai. Como lako na courage the boldness ni ukadhibi me utalai. Ronga dia wo. Ke o bakila ni tatuki tigo na utuni no mumbula. Ni sero matanga mai ni langa na serengo. Sana utio nang kai bakata parana nunggu iguna. Empolai kanda na yaganda. Damai masulaki na tabaka ukuataki na talako yan. Waya nataka na nomu isoli na posa. Ang buli-buli. Nabai masulaki. Jesus. Ena sangan imbalabu na kaji mo. Lebondere sudah tira to sare de tala nang kase kera matangani tang wala mai ngamay be masulaki matanga Jesus la kumena mole paya katakan na mo soli ya turanga eso sa pagayalia na unge nilako nilai tuki nilai tukuna waseana bosaniku Jesus namu yasani vale namu yasani koro Banga tangan na mutalaboni mamay taratara. Ipala ni mula. Ipala ni bebesu. Ipala ni malumalumu. Tabi siko ya nikina. Jesus.
posa ni ko mai surreti mai wale muturanga susu ibe bukan atlo sarakati wana turanga nelo ni donto kau wana kanga turumba tene laki ia turanga binaka kemenina tuda ke tinggo ni simbar talangan ni masulaki. Haleluya. Labat tata ke mandangan aling amu bona klu. Turang ape na kabole. Belu muti ni lako. Ena singen di nai. Na belu muti talangan ni kena tukuni. Ena dondo ena kauko kena ganga. Sakali ba nambuka wang kana klu. Me baka wai dalita kina na mandua. Na baka titingga na tawa bang bauta. Na yalo ni sukai muri. Niko ni saluta kira nelo tambo ni kalu na panua merla ko kina non rabano ni taka se non ramboso vera na ngone buli mera tukuna na tuku pinaka vera na non rai tokka ni mai korni buli se non ranga sini buli vera mandanga nanga sini buli mera tukuna vera na ngone buli oira na taka na stoa oira na taka na hotel ra tio no lomani pan nutuo oira na buni wai oira na taka na be bale ni bola vefere na kalu bale tanai tutu yao ni kadibira kina mera lako merlai tombo tamata mai na kai bimbi na kai tigo bona tamata nelo na baleta ya na nomuni yau na bandua na kru mer lesson singi de na la ko tuna kru wata kina papaku na pakai tamera ni velu mutia ena singi de dai mengai toso na kru ningai zaba na bulongo sa sisi nai mai na be sel na be zone kabaga talenga kina na lo mani pal nutumbo baro ta kitikina zamu ni chisu ne mami turanga ne mami bulantina en tu ambauma. Haleluya. Tapos sa takati una kloni ra la tiwa ni ra na
Sa kirir to na matasere mer to sa duriti nga. O baka tapar na nunggu ibu nau. Sudah tiken da keron intan tambisum. O talano ta ketigo ni talano ya. Nanona da buta chisu me kuani abutaki. Nano mundo reki ke nano mundo marau ni sabolaiti kone da mundo. Ni sa ranrona tebor. Apakah sebitan ni alo belar sa bulan atau bimate kena be matang kali tudo. Mundo reki kamarunga ni sabolaiti ko ne da mundo. Nambong ini singa awan masuk lagi tu kena awan tahu tu gay bagan reti una klu. Sangkai bos sabe ya, lu bembo atu naisa. Atara indu na tamata. Me durumi ko na elo nindu ndo angai la ko ya no ko ya. Me gele wa sabe ko na bos ni klu. Nangau no ba yokina. Angai tonga inedam mai lo malai. Nedam saboleti ko mai lo malai. Au fingo marawangan itu ya. Au ndabo. Ebia tulu sanga bulu tale mekana miniti. Wan rati au tale nelo tamu. Beka bango lumen. Moko di marau ta kawale tunga. Di sabole itu kone tamu. Na dabo na kabo iko. Weira na undolu baka undolu. Era tungori na nomu yasani bale. Na nomu koro. Oira semberati wani bolai. Na danra. Kesa ungeti kenda ya okoya na ina kia bagan duria kina na kalau na isongo lo tungo ya do donu en dona kamen da bulata au ndabo tale na ngono ndabo tale kina o te tale beke bi mama ni awa au yana tale bagan reti tale na kalau lubengu en dona kani sabola ina dam binaga bale tale ngana no musala ko sabunau sabi isi kona pi bale wasena boso ni kru arsal pangambulai main atamat yorongo dia una lui en tua tani tale nei talano mo daba mai via en yotio tininga una na damia ese bola itu bala tango e bare ta mai via una kalona tingini bola tamu tento rongo daba kabunga ma vi una wasebi tu na tingine rosobulunga dua me daba na tingine rosobulunga tulu ena sanga ni duru kina mata ni tuba kalau malang ira kaiti go be yau turang gori na karawa ni mai kabe yau zemri na la gori na katalenga wara kabe rito na tisai pele na ngona raina mata bako rongo na dindi bara solimbulo na tamata ya rongo danga atu naisa sanga ni biara tal na mata mike la ko tani baka tolo sa sanga ni klei ko santu kita kana yo turanga o kere ni Allah ma turanga ni cek tak kabina katale mandana ya tamu ya tu neza mo apo leindi na tiweke balata na no musa traba ka mamanda no mumbula ni baka mulai o sabara rabi na no mututu baka taltala kena no mu zaka ba kaulotu kena no mundau veitu beri veira era solimbula yang balata ngana no musa la ko tan tale tiko bura sa tanggus talikin neda bida be kenta nan dambe tungo asabola yote ka neda dagai tratu baka mamanta nan dai lalo ba takena klu lako sanango ombena ya sanaya lako sanango le nuba baka bina kama ya sanaya lako tingo nan bulan be mbutakodi lako tingo nan bulan ni domateni lako tingo nan bulan ni mbutako sanga tingo ni kilai onga yaga ni sanaya sembara matangani aga sana tambe tigo na singini kuwa na yada musa sena tuninga ibola ika di kuwa na singini bisa ya ronga ko ngana yada tu sengai tangana mata serembo ko na yada ni osa muriko tigo bangantu dun la ko tigo bangantu dun na matana ko ya na marri tu kina na yada me yada bananga una sa rongo kina be nandomo lubengu tools down now it is time for you to come back home hallelujah kau kila ni ontam beti ko singini ko ni yoto tinikadi sabo 5 menit metti ni garua oi ko kila iko ngaba kabinaka kay kemuni talanga sember bandua ni dona ngauna moni baka yoki na be chisu
Merau ni tongai kina na damuni. Enai bola ni bula. Otu tini besureti. Ena singa ni nai. Sapaki lati kona malumu. Sapaki lati kona nruka. Sapaki lati kona mama dani bula. Ena singa ni nai. Ni langangan na serego. Kakuatale ni wawa. Pangalala taka mai no minta-mintambe. Warita ki ko mantanga buana klu. Turanga singa tale ni dua ngai dedere. Enam bulan ko. Bale tanung wali ni lang katudo. Kena tongai pangan dua tiko nada. Mai lo malangi tiu ngabe ki. Naya eruitali. Siro saramai. Kwenye rere kwenye mandua Sengani waliana no mulengo talkala Kenda nando ikele kenda ngabo kabinaka Jesus Lebonderede kiriala mamosata Kalau tikongone dama-dama soro Boleh 5 meniti sana tini karuan dorong anak kaloko sana mas Jesus sampai kana kaba politiko sana ni kelain dua lama mai bakan dono dua Tolu na meniti kesana dambo na masu Ninggale bebu tu nitaka na ngano na satu na yakina na mata ni turangan na singa ya Waraki kalau malangnya na singa ni dai Boy tua na meniti Nanti kalau malangin ang nunggu Jesus Oi ko na kilay ko nga baka binakang O sana ray ka tiko nga nalingan malabo ni kalakon Ito siya nga natin ikarua Sango Ena singa dinay Sangay kamay Kauti ko sa mamay Nayada Lao mai bechisu ke kilale lamo saya ali tiga meja Quando tale ini kene yo tioti Jisu
soso takamata na kalo na singa na kanay tayo. Beke mundo na sanduri tigo iliungo. Marawolo malangin na singa din tayo. Nintanda ulah ko may pangatuntunan na mata ni kalo yan do na kay reki ang maraw kinalo malangin. Nabalibo na naman itra. Andun doon ni naman isadawi kalau may wana turang. Ena singin din tayo. Na kalo ena singa ni lasong na nanawasa. Wala ito pa singa ni tamatam ang daw wasa lasong. Singa talaga ni lubin ni tamatam ni bebuto ni taka. Nakasan daw buto ako. Nakaya kaya. Ena bakaya dora ako. Kaya baka nga sakay. Isatunggay. Neda mo may lomalang. O tomo. O cheke. Sinamatan itu. Sinamatan kali. Singa ni rao. Ningga ingusiatan ni ngedam. Satunggay. Ena ibola nilan. Ena ibola ni mul. May lomalang. Tabutan na masunggo. Ena ndela ni namu bang bautan ako. Baka muri-muriaw. Surat kanda na isang sunglo tu karawan ninda tabuta todo ko nang gani masunggo men dabu kira kina nawe kanda bersanduri tinggo ni tang tamu nisor tabuta sara mai dake tabuta mai na bakam bauta turang acisu sala ko mai wiki mani au bakan dina taka ni utamatai halawalada au sabe butuni au sale sumai wiki mani windaga boleh na nomoni mai mati turang acisu ena bukungu. Sandola wana katumba ni alumbu. Sasureti ke moni durmai, moni maindambe, ena indambe. Ni beli utaki, ni baka tulewa, kina nongumbula. Sana baka turang ataki ke moni, sana baka liudi ke moni. Meteki buni kuwa, ni mataka, kena be singa ke denga, ni nongumbula. Ke ni nduri tunga. Ike menio nilang mayo ni wakila ni do na malumu tonga itu na yadanda kilai bidana kanda ta kabatiko senga tiko ni kilai yang tabaka pina binaka songa na ere lalai rando kaya rena wakanda mai kanda songa na kala lai baya rando teratu baka mama ko sarngaya na tingin ni bolo tambu ko ya dabuto cisu na madi ubitu osa dabuto tiko ni baka taparitiko kina na sunggo ni wiki meni ani dabuto matanga abate pamuri-muri na masunggo turang cisu ni boso tiau ni samai bakatala kataka na nongumbula ni bewe kani bata ke kemni osaba kali siyo ngamai ena singin dai baleta new kila na marro ini adam etiko nga ena ya tamoni pinaga boleh na nomoni sa tinggo mi utale ena singin dai baka sosota kana kru turanga pinaga boleh bona singale bendindai na balibo non rembulan na turanga na marama dorbo non elewa ersawa butu na matamuni na nomoni syarau samai bakan dina taki sanga wala nga ber to nan duri tingo ene dam tamoni soro wer na sanga ni sirro mai be ke mami talanga ke mami tuza ke tigo ya ni lingo aba talanga kina ber to do kar barro tigo mai ena kona baba ni buru-buru na banua rongo tigo ya ni kina na biau liba buni ni kana bande otaki tigo na nomoni bosa na baka tutu sa talanga ni masu era sa dabuta tiwa may na klo ena banua ta banga tiwa kina pinaga boleh na klo baleta no muni bosa kaya sanga ni bimbi na dalinga muni rongoda ni mami masu kina non masu sanga talanga ni laga na linga muni men dondo be ke mami na wall harvest dondo ya na be bono to doko era barro tiwa may kina ni ke mami na trai ke mami na sreki mami sabu soti ga dingomi pinaga boleh na klo na no muni sabaka yo tale Weke mami ena singa lebendai. Wagaroro ta kitingo na damuni cisu ne mami turanga ne mami bulan dina en dua baunga. Amen. Amen. Au kere ke meningana sanduri tingo weke menioni kila ni senga iso di bulan pangandua sini bina kata me sona itu tu ni be kaya long kata ningai muringana sanango e mau ibe yau ratu tingo ratu nando ni bingarai tu silanga sona wa wasani be kaya long kata ke weke meni nimberani oni sukanya dulu manda be kon tapi tiga samu kabua sasuka be kana songo ni bakalunga ta kemani naturanga
Lord bless you. And keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.